Nicola, Nicola, dai, tor su le te straze che nem via, dai. Ma come? Nem a casa, cosa vao a far chi? Ormai? Ma bevo? Te me pari un po' stormenì. Fame vedar i brasi. Fame vedar i brasi. E la Madona. Ma da quanto tempo è che no te te tai e onge? Che le me par tute nere, poche grepe che te gai su. Come sta storia de sbararse? No, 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 no te pol vegnir via da chi? Ma che storia xe sta qua? Son vegnù chi aposta, a far la naia insema. Te fio sul cubo tute le note. Dai, dai, che la sposa che te speta. Alè, dai, nem, eh? Ma sta storia, ma... Dai, te fai sol del mal a far cusì, sa? Sol del mal, sol del mal. E ti lasa star quei Mao Mao, quei... Ma chi xe sto chi, sto cinese chi? Ma can, boca, un sigareto, soldi. Oh, daghe na bira, daghe na bira che sta calmo, va là. Nicola, nem, nem. Varda che no son vegnù chi a petenar le bambole, son vegnù chi parché i m'à dit de portarte a casa. La sposa la m'à dit: "Va zo e portela a casa." Ma come un colpo sol, le piante alte, mi me sa che te sei naso. Comunque, se te vol proprio fare un colpo sol, co le pistole, ma te sei mat, te sei mat. Ma cosa bevo? Vol fare un colpo sol? Va ben, femo un colpo d'amore, ok? Ocio, eh? Tremendo. Ma vedi che no te si gnanca principiar l'amore. No se buta zo, no se buta zo la manota in tera al 5 ciamando el cat al Caterina. No se fa cusì. Meno mal che no te go compagn, va, le sagre. Dai, dai, lasa perder, lasa perder, dai che te porto a casa. Ah, che fin che te hai fato, che fin che te hai fato. Oh, che